Rero nako ndavuga ni muri uno mwaka, muri iri jambo Imana yadushize ku mutima mu buryo yariduhaye. Ndakunda kuvuga nti si ukuvuga ko ari cyo kintu cyonyine tuzovuga, ariko kandi riba ari ijambo riturongora mu mwaka, mu bikorwa byacu, muri méditation yacu, ariko kandi riba ari ijambo Imana ishizeho rikaba munsi ya projecteur kurusha ayandi majambo, kugira ngo ricike méditation yacu, kuko majambo y'Imana kenshi wamusanga uburyo tuyazi bwamara uburyo buri limité par rapport y'uko angana, ugasanga rimwe na rimwe ntidufise profondeur y'amajambo amwamwe. Ariko muri uno mwaka numva ndyohewe ko tugomba kwiga kuri rino jambo rivuga ku bwiza bw'Imana. Ni ijambo abantu benshi bafise uburyo butandukanye barivuga ko tuzoshishikara kuryagura no kuryigako no kurimeditako no kwaprofondisa ico bisobanura. Haleluya! Ariko kandi hamwe n'ivyo ndashaka kukwibutsa ngo mu bisanzwe Imana aho iri haba hariho ubwiza bwayo. Hari uburyo bwinshi dushobora kuvuga kuri rino jambo, ariko ndashaka kugaruka ku bintu bike twavuze kuri Bonane igihe twari ngaha itariki 1. Ejo twari kumwe n'abantu bamwe mu bakiriye Yesu, twarabakiriye ku munsi w'ejo. Ni ukuri biraryoshe iyo wumva nabahaye umwanya abo twari kumwe bose wo kuvuga icabaye ujya munsi, ni igiki cabaye. Iyo uri kurumva abantu ukuntu baza kumva ubuzima baba bari barimwo, kumva ingene Imana ibazana aha hantu, kumva bamwe ingene ashobora kuza mu makesha umenga aje par accident, kumva aje guhura na Yesu, kumva uwundi uku n'uku, nta kintu kiryoshe uri kurumva ingene Imana ikordona ibintu kugira ngo ihure n'ubuzima bw'abantu. Nico gituma hari ibintu bigutera igihe cose kumva uhaye agaciro aya makoraniro yacu, kuko hariho abantu, c'est vrai, bashobora kuza ku munsi wa Mungu nk'umugenzo, ariko hariho n'abandi bantu baza ni ukuri bazanywe n'Imana kandi baje guhura n'Imana, kandi Imana ibabikiye ivyabo biri hano hantu. Haleluya! Ibi biratera umuntu wese akora ibikorwa vy'Imana kumva uguhinda agashitsi no kumva yuko atari ugufata minenegwe igikorwa kiba gikorwa hano hantu imbere y'abantu b'Imana, kuko iki ni ikibanza c'ubuzima. Kandi vy'ukuri hari igihe ubona ko haba hariho, novuga gute, haba hari ingwano y'urupfu n'ubuzima iriko irakorera hejuru y'ubuzima bw'abantu. Umuntu yatumbera gutya mu nzu y'Imana utazi ingene yaje, Imana igahura nayo igahagarika ibintu byose byari bitumbereye gusambura ubuzima bwiwe. Ndashaka gushimira Imana présence yayo mu nzu y'Imana. Myaka yose tubaye hano hantu, igihe cyose turangiza umwaka dutangura, ndashimira Imana amajambo yose aba yaratanzwe yafashije abantu. Imana ibahezagire vraiment kudusengera, gusiporta kino gikorwa. Hari igihe iyo wumviriza abantu ushobora kuvuga ngo ibi bintu twobiha agaciro akahe mu mafaranga? Iyo wumva ubuzima bw'abantu ukuntu buhingurwa cyangwa ukuntu buhura n'Imana, ukavuga ati ibi bintu umuntu yotanga amafaranga angahe kugira ngo bibe? Wabibona ukumva usubiye kumva ko gukorera Imana ni ikintu kidasanzwe. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe! Ndagomba kubacalenjinga mwe mumaze igihe kinini mukijijwe, mumaze imyaka myinshi mu by'Imana, kuko hari igihe mpora mbona abantu bamaze imyaka myinshi bakijijwe umenga hari igihe umenga barafise ubuhombe, kuko badakotwaye abantu bagikizwa. Iyo uhura n'abantu bagikizwa, hari igihe nawe wibuka aho Imana yakuvanye. Hari igihe aho Imana yakuvanye haba haheze igihe kinini waribagiye aho wavuye, waribagiye ibyawe uko byari bimeze, hama ntusubire guha agaciro no kwapresiya muri juste valeur ico Imana yakoze mu buzima bwawe. Ariko iyo ubuzima bwawe buba hafi y'abantu bagikizwa, abantu bariko barahura n'Imana, ukumva ivyo Imana iriko irakora, nawe birasubira kandi bikakuvyura, bikagukangura, bigasubira kukwibutsa yuko ibi bintu ntibimenyerwa, iyi Mana ntimenyerwa, Imana irahambaye, Imana irakomeye. Yesu ashimwe cyane, haleluya! Rero. Mwaka mwiza, haleluya, mwaka mwiza, Uhoraho abagirire neza. Twavuze ko uyu mwaka ari umwaka w'ubwiza bw'Imana, wo kubona ubwiza bw'Imana, wo kugendera mu bwiza bw'Imana. Ariko cane cane uyu mwaka numva ku ruhande rwanje ico nobibabwira ko uyu mwaka numva ari umwaka nkoresha iri jambo: uyu mwaka ndabipfurije gukonsidera, uyu mwaka ndabipfurije kwibuka ko hariho ubwiza bw'Imana ku buzima bwanyu. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Hari igihe wibagira ico ufise, hari igihe wibagira ico wagizwe, ibyo nabyo ni bikagutuma ugira ubuzima ubayeho. Ariko kandi uyu mwaka mu kumedita kuri iri jambo, ndazi ko hari abantu benshi Imana izovugisha, ndazi ko hari abantu benshi iri jambo rigiye guhindura ubuzima bwabo, ukuntu bifata, ukuntu bibona, ukuntu batambuka. Haleluya. Ndazi iri jambo ico rigiye gukora mu buzima bwa benshi: rigiye kubongereza assurance, rigiye kubongereza ubushizi bw'amanga no kumva muri mwebwe hari agaciro kari mu buzima bwanyu, muri ab'agaciro. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Mugiye guhindura ingene mwibona, mugiye guhindura ingene mubona ibintu kubw'iri jambo gusa. Haleluya. Kuko iri jambo tuzoripanura, turyinjire, turibage, turyinjiremwo, turizunguruke, turirabe mu mugongo, turirabe mu maso, turirabire mu mpande. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Ariko dusobanukirwe ngo niba uri buri uyu mwaka niwahera uzobe uri mu bantu bashobora gusobanukirwa insobanuro canke meaning y'ubwiza bw'Imana, ico bivuga, ico vyimplika ku buzima bwawe, ico bivuga, ico bishaka gusobanura. Haleluya. Kuko nk'uko tuzobibona, muzobona yuko ubwiza bw'Imana ari ikintu gishobora gusobanura ibintu byinshi à la fois canke mu buryo butandukanye. Haleluya. Ariko kandi icifuzo ni uko umenya kuri kuragendana n'ubwo bwiza buri hejuru y'ubuzima bw'iwawe. Yesu ashimwe cyane, haleluya, amen. Abami ba Mbere, ndashaka kuri uyu munsi kuvuga ku bintu bine nshaka kuvuga ko ku bijyanye n'ubwiza bw'Imana, mbandaniriza ku byo nigishije ku munsi w'itariki 1. Hari abatari ngaha, hariho abari ngaha. Rero kuri bamwe ndasubiramo, no ku bandi sinsubiramo 100% ibyo navuze, ariko turabandanya turevoriwa, siko? Abami ba Mbere nico gice twahagazemo cyane. Abami ba Mbere igice ca 10 guhera ku murongo wa mbere. Abami ba Mbere igice ca 10 guhera ku murongo wa mbere. Twasomye mu nkuru za Salomo bambe, twasomye mu nkuru za Salomo ivy'Imana yakoze ku buzima bwiwe. Haleluya. Niyo nkuru twasomye ku munsi wa mbere turi hano hantu, le premier 1 Roi chapitre 10 verset 1. Umwami w'umugore, 1 Roi chapitre 10 verset 1. Umwami w'umugore yaganza i Sheba yumvise ingene izina ry'Uhoraho ryahaye Salomo kuba rurangiranwa, aza azanywe no kumugerageresha ibibazo bigoye. Nuko ashika i Yerusalemu agendaniwe n'abantu benshi b'isinzi, afise n'ingamiya ziremetse imibavu z'amazahabu menshi cane n'utubuyenge tw'igiciro kinini. Ashitse kwa Salomo amudondorera ivyari mu mutima wiwe vyose. Nuko umwami Salomo amusobanurira ibyo amubajije vyose, nta kintu na kimwe camunaniye ko amusobanurira. Nuko uwo mwami w'i Sheba abonye ingene Salomo ari umunyabwenge, n'ingoro yubatse uko imeze, n'ibyo kurya byo ku meza yiwe ukuntu byari, n'abo mu rugo rwiwe uko bifata, n'abasuku biwe uko bahereza n'ukuntu bambaye, n'abakevyi biwe bamuhereza igiturire, n'ibimazi byo koswa yatanga mu ngoro y'Uhoraho, arajoregwa. Abarira umwami ati: "Inkuru numvise ndi mu gihugu canje z'ibikorwa vyawe n'ubwenge bwawe zari iz'ukuri, ariko sinari navyemeye gushitsa niyiziye nkavyibonera n'amaso yanje. Erega ibyo bambariye ntibishika n'agace ku byo mbonye. Ubwenge bwawe n'ubutunzi bwawe bisumba uko navyumvise. Hahigwa abantu bawe, hahigwa." Hahigwa n'aba bagendanyi bawe bama imbere yawe, bakumva ubwenge bwawe. Uhoraho Imana yawe ahimbazwe, yagushimye agushira ku ngoma mu Bisirayeli. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Ndashaka gufatira kuri uyu murongo wa nyuma. Uravuga ngo haravuga ngo ku murongo w'9 ngo: "Uhoraho Imana yawe ahimbazwe." Yesu ashimwe cyane, haleluya. Icyo nshaka kuvuga kuri uyu munsi, muri kino gitondo, kuri iri jambo ry'ubwiza bw'Imana, ndagomba kuvuga ngo ubwa mbere ugomba gusobanukirwa yuko iyo tuvuze ngo ubwiza bw'Imana, aha tubona Salomo hagaragara mu buzima bwiwe ivyerekana ko hari ubwiza bw'Imana bumurimo. Ikintu cya mbere nshaka kuvuga, ucandike: ubwiza bw'Imana bufata amashusho menshi, cyangwa ubwiza bw'Imana bufata forme zitandukanye. Iyo ni point ya mbere kuri uyu munsi, muri kino gitondo, nshaka kuvuga ko iyo tuvuze ngo ubwiza bw'Imana buri ku buzima bw'umuntu, cyangwa ubwiza bw'Imana, umurongo twasomye ari wo dufatira ko wo mu Kuvayo igice cya 40 ku murongo wa 34, tubona ubwiza bw'Imana bwaraje mu ihema ry'ibonaniro, ngo burakwikuza ihema ryose, busagaza aho hantu. Tuzogenda tuvyiga, muzogenda mubona ko muri Bibiliya Imana yagiye yerekana ubwiza bwayo mu buryo butandukanye. Rimwe ubwiza bw'Imana bukaza bugaseruka, abantu bakabona icubahiro c'Imana mu buryo buboneka, mu buryo buri visible, abantu bakabona ikintu batari bwabone, bakamenya ko ari ubwiza bw'Imana. Ubwo n'uburyo ubwiza bw'Imana bushobora kuza kwigaragaza mu buzima. Hakabaho ibihe dushobora kubona ubwiza bw'Imana mu gikorane, ugasanga mu gikorane kimwe umuntu umwe yakozwe ko n'Imana mu buryo budasanzwe. Mpora ndavyumva, hari umuntu uzawumvisa akubwira ati: "Twari mu gikorane, twako turahimbaza, twako turasenga, uravyumva, ubwiza bw'Imana numva buranshitse ko." Bamwe bagakira ingwara zabo, abandi bakumva bafashwe n'imbeho canke bafashwe n'ubushuhe. Hakabaho manifestation canke manifestation ziri corporelle, hakabaho ibintu bumva vyagukoretse ko, uravyumva, ukavuga uti habayeho kugendererwa. Kandi kenshi ugasanga soit ingwara yakize, soit agahinda kakuvuyemwo, soit wumvise imbabazi zikuje ko ku muntu yagukomerekeje, canke wumvise ubohotse umubabaro wagushitse ko ku buzima, ukavuga ngo uyu munsi mu gikorane hari ubwiza bw'Imana, kuko numvise hari ikintu gikoretse mu buzima bwanje. Ni ukuvuga ngo ubwiza bw'Imana bushobora kuba ressenti, ushobora kubwumva nk'uko dushobora kumva température extérieure, kumva ko hashushe cyangwa kumva ko hakanye. Kandi ndabibutse vraiment, abantu bo kuri Bonane mwarugaje imvura cane, murayugaza cane gushika naho uwayugaye nayugurure, kuko mwarashizemo ingufu nyinshi cane. Aha, soit rero hari igihe uvyumva, avuga uti kuvyumva. So ubwiza bw'Imana ndashobora kubwumva, haleluya, nkumva ko hariho rencontre n'Imana mu buryo buri physique, mu buryo bukogwa ko, nkumva ko hari ikintu cakoretse, nkamenya ngo uyu munsi nagenderewe. Ikindi nacone, ubwiza bw'Imana ni ikintu kiboneka, burashobora kuba visible, urashobora kububona, urashobora kubona, urashobora kugendererwa. Hari abantu muri mwebwe mugendererwa, ukabona udanasinziriye cyangwa uri no mu itiro ryawe, hakabaho visitation, ukavuga uti nabonye Imana, ukumva uvyutse hari ikintu cakoretse, ukabona hari ukugendererwa. Hariho nabo babona ubwiza bw'Imana haba ku murango, yibereye muhira, akabona presence, akavuga ati nari numva umenga Yesu ari imbere yanje. Yesu ashimwe cyane. Hari abantu batari bake bamaze kugira experience nk'izo. Ni ukuvuga ngo ubwiza bw'Imana ni ikintu gishobora kuboneka, kikaboneka. Yesu ashimwe cyane. Ariko iyi chapitre nafashe canke nigishije ko ku munsi wa mbere itwereka ubwiza bw'Imana ingene bushobora kandi kwigaragaza mu buzima bw'umuntu. Abazi amakuru ya Salomo, sinza kuja cane mu mirongo myinshi cane kuko murazi inkuru za Salomo. Salomo igihe yasubirira se Dawidi, biboneka umenga yari umuntu afise complexe, kuko yari aje gusubirira umugabo akomeye, yari ahejeje guhindura amateka ya Isirayeli, kandi yari umuntu yubashwe kandi yagendanye n'Imana, yubaha Imana. Bituma Salomo asubiriye se yumva umenga ntakwiriye ikibanza arimwo. Haheze igihe asaba ikintu kimwe Imana, aravuga ati: "Imana, ndagusavye iki kintu, umpe ubwenge bwawe." Igihe yagendererwa n'Imana mu bwenge, kenshi turabizi ko Bibiri ivuga ko Imana yahaye Salomo ubwenge. Ikindi kintu tuzi yuko Imana yahaye Salomo, tuzi ko Imana yahaye Salomo ubutunzi. Ariko ndashaka ndakwereke ubu bwiza bw'Imana, uburyo bwaje mu buzima bwa Salomo. Dushobora kuvuga ko Imana yamuhaye ubwenge, ikamuha ubutunzi, ariko ndashaka kubereka yuko ubutunzi bwa Salomo bwagiye buza progressivement, bwagiye buza. Uwo munsi Salomo ntiyavutse atunze, ariko uwo munsi Imana yahaye, yemereye ubwenge Salomo. Bibiliya ivuga ko Salomo yari afise ubwenge, Salomo yarashobora gusobanura, urabyumva, yarashobora gusobanura, agasigura langage ya nature, urabyumva. Salomo yarashobora gusobanura ibintu bigize nature, agashobora kuvyinterpreta, yari afise ubwenge. Ariko ndagomba ngo wumve yuko ubu bwenge Salomo yari afise ni manifestation, ni kimwe mu bigize ubwiza bw'Imana. Uravye ubutunzi bwa Salomo ukuntu bwaje, ubwenge Imana yahaye Salomo bwatumye abantu baza muri pèlerinage, abantu bakaza muri tourisme. Igihe tubona abantu bavisita ibihugu bagiye kuraba ama plages n'ibindi, habaye tourisme idasanzwe muri Israel. Abantu bakaza baje, abami bakomeye bakaza baje kuraba ubwenge bwa Salomo. Abo bose baza baje kumviriza ubwenge bwa Salomo, uko bahashika bagira gute? Baza bazanye ibintu byabo by'ubutunzi. Ubwenge bwa Salomo bucika attraction, bucika kimwe mu bintu biri attractive muri Israel. Abantu bakaza i Yerusalemu, bakaza bagemuye, bakaza bazanye ubutunzi en échange kugira ngo baronke contact, kugira ngo baronke ibiva mu bwenge bwa Salomo. Bakazana ubutunzi bwabo, bakabudepoza, bakabuzana. Ivyo bigenda bitungisha Salomo, agenda atunga bitagira uko bingana. Ariko uje ukabiraba, icyo Imana yamuhaye ubwa mbere, ntiyamuhaye ubutunzi, ariko icyo Imana yamuhaye ubwa mbere, Imana yamuhaye ubwenge. Hama ubu bwenge buca bucika isoko ry'ubutunzi, aragukirwa, aratunga cyane. Bibiliya ivuga ngo nta mwami yabayeho afise ubutunzi nk'ubwo yari afise. Hari ama chapitres menshi yo muri Bibiliya ari consacré mu kuvuga ubutunzi bwa Salomo, mu kuvuga ubuhinga bwiwe, mu kuvuga uko yari ari, ukuntu yari asa. Ariko kimwe mu bintu tubona, tubona yuko ubwiza bw'Imana mu buzima bwa Salomo bwigaragaje mu buryo bw'ubwenge Imana yamuhaye. Rero iyo tuvuga ubwiza bw'Imana ku buzima bwawe, ubu bwiza bw'Imana bushobora gufata forme zitandukanye en fonction y'umuntu n'uyundi, ariko kandi hakabaho ibintu mu buzima bwawe bituma abantu babasha kubona Imana. Uyu mugore ni umwe mu bagore bakomeye cyane. Uyu ni umwe mu bagore ubutumwa bwiza igihe bwatwagwa n'uwitwa Filipo amaze gukizwa. Uyu ni umwe mu bagore tubona yabaye source, kuko bamwita umwamikazi, ariko ashobora kuba yatwara agace ka Etiyopi mu myaka mu gihe ciwe. Ariko uyu mugore yaranabaye umugisha kuri Afurika, kuko mu rungano rwiwe, mu bakurikirana ubwami bwiwe, harimo n'abazanye ubutumwa bwiza muri Afurika kera. Uyu mugore ni umuntu adasanzwe muri histoire ugiye ukamwiga, ariko ni umugore nawe yari umugore adasanzwe. Murumva, muri période za kera umugore honyine ab'umwamikazi byari ibintu bitamenyerewe. Ariko uyu mugore akaguma yumva ubwenge bwa Salomo, ariko akumva arabikontesita, akumva ntavyemera ko uwo muntu ukuntu bamuvuga, banamusifu sana, banamwaminia sana, peut-être barexagera, ariko ngoma nanje kuja kumwirabira. Bibiliya yatweretse ingene uyu mugore yaje. Uyu mugore nawe, kuko yari umugore w'umuhanga, aza afise ama énigmes, aza afise ibibazo bikomeye, aza afise ibintu byo gupieja Salomo. Ariko Salomo nawe ngo amwishura ku bibazo byose yari afise. Uyu mugore arangije arabwira Salomo ati: "Ndatangaye, nsanze vy'ukuri ufise ubwenge budasanzwe." Uyu mugore ngo amaze kumva ubwenge bwa Salomo, non seulement ntiyabona ubwenge bwa Salomo, ariko uyu mugore atangura kuraba n'ingene ameza ya Salomo apanze. Uyu mugore atangura kubona ingene aba serveurs ku meza y'umwami basa. Uyu mugore atangura kubona ingene abakozi bapanze mu kazi. Uyu mugore atangura kuraba organisation, araba structure ya Salomo, araba système ingene igihugu ciwe kibaye, araba ivyo abona vyose. Uyu mugore arashika, araba n'inyubako, araba architecture, araba ubuhinga ibintu byubatsemwo. Nta kintu na kimwe cyo kwa Salomo uyu mugore yaravye ntikimwe impressionne. Uyu mugore aravuga ati: "Ni ukuri abantu bawe barahiriwe." Yongera aravuga ati: "Si n'ivyo gusa, abantu ba Isirayeli kubona bagufise nk'umwami, ebana barahiriwe cane." Aca aravuga aka kantu ku murongo w'9, aravuga ngo: "Uhoraho Imana yawe ahimbazwe, yagushimye akagushira ku ngoma mu Bisirayeli." Haleluya! Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Uyu mugore ntiyari Umuyuda, uyu mugore yari umupaganikazi. Abahinga canke abizi ivyanditswe bamwe banavuga yuko uyu mugore ashobora kuba yagiye atashe yagumbiriye Imana y'Abisirayeli. Ariko mbega uyu mugore yoba yarabonye Imana ya Isirayeli nk'uko Mose yagendererwa n'Imana? Mbega uyu mugore yoba yarabonye ubwiza bw'Imana bwimanifesta nk'igihe Mose yabona igisaka kiriko kirasha? No mbega uyu mugore yoba yarakize indwara, akumva Imana yabohoye ubuzima bwiwe? No uyu mugore yihweje Salomo, abona Imana, aca aravuga ngo: "Imana ya Isirayeli ihimbazwe," kuko iyo Imana iguhaye ubwiza bwayo, abantu barayihimbaza bakubonye, kuko wowe ucika le reflet de la gloire de Dieu, ucika ikimenyetso cerekana ubwiza bw'Imana. Ndavuze ngo uyu mwaka Imana ikwambika ubwiza bwayo kurugeza aho abantu bazoyibona muri wewe, ntibarinde kuza mu rushengero, ntibarinde kumva vyinshi cyane, ariko reka ubuzima bwacu uko abantu babubona, babona Imana. Yesu ashimwe cyane. Imana itaboneka yahisemo kwigaragaza, kandi iyo yigaragaje yigaragariza mu buzima bwacu. Munyemerere ngo uyu mwaka wiyemeze uvuge ngo: "Mana, reka ubuzima bwanje bucike icitegererezo c'ubwiza bwawe." Reka aho ndi hose batazi Imana, hari igihe twicisha abantu amajambo menshi yo kubemeza Imana, ariko reka ndakubwire ngo ivy'Imana igushiramwo, uko Imana igusiga, birashobora gutuma abantu babona Imana bakayizera batarayibona, kuko hari ico babonye mu buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Ndasenga ngo uyu mwaka mwese mucike véhicule, mucike abikoreye ubwiza bw'Imana. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Mucike inzavya. Bibiliya ivuga ngo mu nzavya z'umubiri zibora, Imana yashizemo icubahiro cayo. Imana irazi ko mubora, turapfa tukabora, ariko Imana yashimye gushira icubahiro cayo muri twebwe tubora, kugira ngo twikorere ubwiza bwayo, kugira ngo amahanga amenye ubwiza bwayo biciye mu buzima bwacu. Ndagomba kuvuga ngo hari ibintu Imana ishira mu buzima bwawe bikigisha abantu Imana. Hari ibintu Imana iguha bigatuma abantu bayibona batarayibona, bakayibonera muri wewe. Haleluya! Uyu mugore yatashe ari persuadée. Uyu mugore yatashe abwira Salomo ngo: "Ahubwo uko bakuvuga ni bitoya ugereranije n'ibyo niboneye, nsanze uri munini kurusha ibyo numvise." Rero ubwiza bw'Imana ndiko ndavuga burashobora kwigaragaza mu buzima bw'umuntu, mu buryo abayeho, mu buryo akora ibintu, mu buryo agira gute. Usomye umurongo mu Bami ba muri Matayo 6, Yesu niwe atwereka. Yesu ntatubwira ko Salomo yahawe ubwenge cyangwa ubutunzi, ariko Yesu atwereka ko Salomo yaronse ubwiza. Yesu ashimwe cyane. Kuko ushobora gukoresha iki canke kijya, ariko byose bigasobanura ikintu kimwe. Icatumye Salomo aba umuntu adasanzwe, akaba rurangiranwa, akaba umuntu yamarse période na saison yiwe, nk'uko na wewe Imana ikwiteze ko kumarka période yawe na environnement yawe n'akarere Imana yaguhaye kwevoriwamwo. Icatumye Salomo aba umuntu adasanzwe bwari ubwiza bw'Imana. Umva ico Yesu abivuga ko muri Matayo igice cya 6, umurongo wa 27. Yesu atangura agerageza kutwereka ingene tugomba kugirira confiance ubwiza bw'Imana buri ku buzima bwacu. Vuga uti: "Ubwiza." Vuga uti: "Ubwiza." Yesu rero agomba kutwigisha no kutwereka ingene tugomba kwizigira. Wakoze kugurura iyo mvura, ariko ntigwe cyane aha. Matiyo 6:27 haravuga ngo: "Ninde muri mwebwe ashobora kwiyongera?" Fisito, uno munsi ndiya gushize mu ikoni. Matayo. Igice ca gatandatu, Matayo 6, murongo wa 27. Matayo 6:27 haravuga ngo: "Ninde muri mwebwe yoshobozwa n'amaganya kwisumvya uko yareha n'ukuboko kumwe?" Yesu ashimwe cyane. Ninde muri mwebwe, kubera ari umu expert w'amaganya no kwihebura cyane? Muramaze kubona abantu bazi kwihebura. Ngo ninde muri mwebwe, kubera amaganya no kwihebura, ashobora no kwiyongereza n'imetero imwe ku burebure bwiwe? Ninde muri mwebwe, kubera yiyenkiyese cyane, byatumye yiyongera ku burebure bwiwe n'imetero imwe, kubera yihebura cyane? Yesu ashaka kutwereka yuko kwihebura n'amaganya ntaco bidufasha, ntaco bihindura mu bibazo tuba dusanzwe dufise. Arongera aravuga ku murongo wa 27: "Ninde muri mwebwe yoshobozwa n'amaganya kwisumvya uko yareha n'ukuboko kumwe ikibaganyisha impuzu ni iki? Kuko imwiyenketa ku byo kwambara. Nimurabe amashugwe yo ku misozi ingene akura, ntiyirigwa aratama, ntiyirigwa vraiment aratama gusa neza, ntiyirigwa arasayangana, ntashajisha impuzu." Yesu atweretse yuko amashugwe ku misozi asa neza, amashugwe amwamwe aranazimvye, yambaye ubwiza, kandi Imana ikayambika ubwiza ari ku misozi, kandi aya mashugwe ataca akora kugira ngo ase neza, ariko Imana yashimye kuyambika. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Ku murongo wa 29 aravuga ngo: "Ariko ndababwira yuko na Salomo mu bwiza bwiwe bwose atarashajije nka rimwe muri ayo." Yesu ashimwe. Salomo mu bwiza bwiwe bwose ntiyigeze ashaza nka rimwe muri aya mashugwe. En d'autres termes, Yesu yiyerekanye nka origine y'ivyiza. Uko Salomo yari mwiza ashajije, ni jewe namwambitse nk'uko ari jewe nambika aya mashugwe agashaza ubwiza. Ibi biradufasha gutahura yuko gloire yose twumva Salomo yari afise, yaba ubwenge, yaba amahera, yaba ubuhinga, bijya byose byagize ubwiza bwa Salomo agacika rurangiranwa, byose ni Imana yamwambitse, ni Imana yamwambitse ubwiza bwayo, ni Imana yamutije ubwiza bwayo, hama arushiriza gushaza no kwerekana ubwiza abantu batigeze kubona. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Ikigira kabiri nshaka kuvuga: ubwiza bw'Imana bumeze nk'umwambaro. Ubwiza bw'Imana ku buzima bwacu bumeze nka manteau, ni umwambaro, ni kanzu twambaye. Ndasenga ngo uyu mwaka wimenye nk'umuntu yambitswe ubwiza bw'Imana. Ndasenga ngo uyu mwaka wimenye nk'umuntu yambitswe n'Imana. Yesu ashimwe cyane. Hari igihe usanga umuntu atiyizi, ariko kandi ubwiza bw'Imana, ikigira kabiri, ubwiza bw'Imana ni umwambaro. Ubwiza bw'Imana ni ikintu dushajisha. Tuzobibona, tuzovyiga ko si ngombwa kugenda kure cyane aho hantu, ariko ubwiza bw'Imana ku buzima bwacu bushobora kuba bumeze nk'umwambaro. Ubwiza bw'Imana turabwambara. Yesu ashimwe cyane. Ubwiza bw'Imana turabwambara. Ndakwifuriza muri uyu mwaka wa 2020 utambuka uzi ko wambitswe ubwiza bw'Imana. Iyo ibyo bitahuye, urasohoka mu ma complexes yose tuba dufise. Nimba bakuze bakubwira iki na kijya, ukumva hari igihe abantu bumva batiyakiriye canke batikunze kubera défaut kanaka bizi ko ku buzima bwabo, canke kubera ikintu uzi yuko kidasa neza ku mubiri wawe, kuko ariko wabwiwe canke ariko uzi. Ariko kuri uyu munsi, muri kino gitondo, ndakubwiye ngo Uhoraho yarakwambitse ubwiza bwiwe. Yesu ashimwe cane. Uri umugeni wa Kristo. Kanatsinda Bibiliya ivuga ngo Mpwemu Yera yatanzwe kugira ngo ategure umugeni wa Kristo. Mpwemu Yera niwe adutegura, niwe adushariza, adutegura pour le grand jour ya mariage, aho Yesu azoza gutora ishengero. Twambaye ubwiza bw'Imana. Hari ubwiza bw'Imana buri ku buzima bwacu, buba ku buzima bwacu. Ico nimba utacizeye, urashobora kugikengera, ariko kandi iyo ico ukizi, gifise ico gihindura kinini ku buzima bwawe. Haleluya. Navuze ngo uyu mwaka ndasenga ngo Imana idufeze prendre conscience ya gloire de Dieu. Ni juste conscience. Nshobora kuba ntariko ndakubwira ikintu gishasha cakubayeko, ariko ndasenga ngo habeho gukanguka, wimenye uwo uriwe. Haleluya! Wimenye uwo uriwe mu vyiyumviro vy'Imana, wimenye uwo uriwe mu mugambi w'Imana. Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe. Uhoraho yambitse amashurwe, akayambika ubwiza, ngo kandi aza agaca azimangana mu kanya gato. Uyu nyene niwe yambitse ubwiza Salomo. Uyu murongo utwigisha rero, ukatwereka yuko bijya byose tubona kuri Salomo n'ubwiza bw'Imana. Umviriza ku murongo wa 30, hakavuga ngo, ku murongo wa 30 w'iki gice nyene: "None Imana ko yambika ibyatsi byo ku misozi icyo biriho uyu munsi, ariko nk'ejo bigategwa mu ziko, mbega ntazorushiriza kubambika mwebwe abo ukwizera guke mwe?" Yesu ashimwe cyane. Mbega nimba Uhoraho yambika amashugwe, mbega ntagiye kurushiriza na mwebwe? Ntiyazorushiriza kubambika mwebwe namwe? Yesu ashimwe cyane. Mbwira mu mico uti: "Azokwambika." Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Atwambika ubwiza bwiwe. Ubwiza bw'Imana ni umwambaro. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Ndakunda kubwira abantu ngo Bibiliya ni abantu barashobora kuvuga ngo Esiteri ngo yari mwiza, ngo ashimwa n'umwami, ariko Bibiliya itubwira ngo Esiteri Imana yamuhaye igikundiro, yamuhaye faveur, kuko faveur y'Imana nayo ça fait partie y'ubwiza bw'Imana. Iyo Imana iguhaye faveur, ugakundwa, ibintu bigacamwo. Yesu ashimwe cyane. Kandi iyo uzi ko iyo faveur uyifise, niyo ugiye muri interview mu kazi, ntugenda wabizi ibyo wapafye, kuko bijya byo gupapa nuko uba uri kudepanda kuri capacité zawe, ukaba uzi kuri faible, uvuga Igifaransa nabi. No iyo umuntu azi ko afise ubwiza bw'Imana, afise faveur, uragenda muri interview n'ibifaransa byawe rimwe na rimwe bigwaye, ukabiporomonyera brashera, urabyumva, ariko abantu bakaraba assurance yawe ntibayumve. Haleluya! Kuko byose bivana n'ingene wowe ubizi. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Iyo uzi ko hari icyo Imana yakwambitse, uragitambukira. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Vuga uti: "Ubwiza bw'Imana ni umwambaro Imana itwambika." Iyo duserutse, ntiduseruka turaba ingene dusa cyangwa uduhuzu twanje dushaje, oyaye. Ariko kandi nk'uko Imana yambitse amashugwe yo ku misozi ikayaha ubwiza, niko n'Imana yambika ishengero ryayo, kuko ryoryo ntirigiye gutabwa mu ziko, ariko azobana naryo ibihe bidashira. Aratwambika. Hari ubwiza bw'Imana buri ku buzima bwacu. Iyo ugiye kurondera ivyo urondera, reka kuvuga ngo jewe ngo ntibanzi jewe. Aha izo ni considération sociale zikudisqualifia, ariko ndavuze ngo mu izina rya Yesu Kirisito hari umwambaro Imana itwambika, hari ubwiza bw'Imana ishengero rigomba kwizera ngo yaranyambitse. Uriko uraperforminga, uriko urakora igikorwa, uri ku kazi kawe, ukamenya ngo hari ubwiza bw'Imana. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Ukamenya ngo yaranyambitse, yaransize, sinsanzwe. Ibi si ndiko nakubwira ngo bigiye kuba, byarabaye, ariko ntiwari ubizi. Gusa ndiko ndakukangura. Vuga uti: "Vyuka gatoya." Vuga uti: "2020, vyuka gatoya," mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Wari ubizi? Kutamenya ingene wambitswe. Mbwira, ndababwiye ngo nta kintu kibi mu buzima nka complexe. Muhora murabana défilé de mode, si beza batsinda, n'abari sûrs batsinda. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Nawe ugatanga uwo yashanga kugira ngo yamurushe, oyaye, uyu ndi ari sûr. Haleluya! Ariyizi, arazi ico arico. Haleluya! À plus forte raison Imana yambika amashugwe, ngo ntizorushiza mwewe kubambika? Ndagomba ngo uyu mwaka utahure ngo ubwiza bw'Imana ni umwambaro wacu. Yesu ashimwe cyane. Sinkeneye kwexagera maquillage yanje, kuko Yesu already yarangize mwiza. Sinkeneye kudeforma ivyanje, hari ico nsanzwe naragizwe. Bantu b'Imana, ndagomba ngo wizere ngo aratwambika ubwiza bwiwe, nk'uko yambitse amashugwe, nk'uko yambitse Salomo, arakwambika ubwiza bwiwe. Haleluya! Kandi iyo akwambitse arakwemeza. Yarambitse Salomo ubwenge, amwambika ubwiza, ku buryo uyu mugore yavuze ngo nakubali. Yesu ashimwe cyane. Imana niyo izokwemeza abantu kubera ubwiza bwayo buri ku buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Uko Imana yakwambitse, uko Imana yagusize, niko igupresenta, nico nawe wizera. Kigira gatatu ngomba kuvuga ko kuri uyu munsi, haleluya, ku bwiza bw'Imana. Iyo hariho ubwiza bw'Imana ku buzima bwacu, iyo hari ubwiza bw'Imana, ibikorwa by'abantu birahagarara. Iyo hariho manifestation y'ubwiza bw'Imana, ibikorwa by'abantu birahagarara. Haleluya! Urabizi, hari igihe mu buzima tuba tuzi ingene ibintu bigomba gukorwa, ariko kandi hari igihe Imana idusanga au cours du chemin turiko turakora ibyo tuzi ko bigomba gukorwa, ikavuga ati: "Mbisa nanje ngomba kwimanifesta." Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Igakora, kuko ubwiza bw'Imana, naravuze kwa mbere itariki 1, Bibiliya ivuga ngo ubwiza bw'Imana buraza busagaza hagati y'abantu b'Imana. Mu bisanzwe ubwiza bw'Imana si décoration. Ubwiza bw'Imana ngomba kuvuga ngo ni élément iza korosha ubuzima bwacu. Ubwiza bw'Imana ni kimwe mu bintu Imana yamye ikoresha mu ishengero, mu rugendo rw'abantu b'Imana, kugira ngo ize kuborohereza. Ngenda babwire ngo Israel igihe yagwana, ubwiza bw'Imana bwarahaba. Hari abami bagwanijwe n'Imana kubera ubwiza bw'Imana cyangwa kubera présence y'Imana. Ubwiza bw'Imana rero iyo buhari mu buzima bwacu burorosha ibintu. Ndashaka kugusomera mu Bami ba Mbere gice c'8, aha nyene mu Bami ba Mbere gice c'8, aho Salomo yaza gushikiriza ingoro y'Uhoraho bamaze gushimira Imana, Imana imaze kubaha ingoro, bamaze gutangira Imana. Ikintu cakoretse muri iyi nzu y'Abisirayeli, muri iyi nzu y'Imana, ikintu Imana yakoze kidasanzwe cyaje gukuraho tradition. Haleluya! Ndagomba kuvuga uno munsi, ndagomba kuvugishwa ku buzima bwawe. Ndavuga ngo niwizera, niwaba conscient y'ubwiza bw'Imana, ubwiza bw'Imana buzobriza tradition ziri mu buzima bwawe. Hari ibintu tugira tukabigira nk'umugenzo, tukabibamo nk'umugenzo. Ngenda ndabwira ngo rimwe na rimwe umugenzo ni ikintu kibishe. Umugenzo uraruhisha. Mu mugenzo nta nouveauté ihari, mu mugenzo nta kintu gishasha gihari, mu mugenzo nta rimwe mu mugenzo. Umugenzo n'umugenzo ni routine, ni ikintu ukora iminsi yose, ukaba ugikora kwa kundi, rimwe na rimwe ntikibe kikiri porteur y'ubuzima. Ariko mu bintu byinshi Imana yagiye igena abantu bayo gukora, byari bifise signification ziri spirituelle. Bamwe babikora mu mugenzo batanatahura ivy'Imana yategetse. Kuri uyu munsi bariko barakora, bari bagiye gukora ivy'Imana yabategetse gukora, ariko ubona umenga ni ibintu biriko birakogwa mu buryo gusa bwa ivoivo. Imana ikora ikintu kidasanzwe. Abami ba Mbere gice c'8 ku murongo wa 10. 1 Roi chapitre 8 verset 10. Aha, 1 Roi chapitre 8 verset 10. Abami ba Mbere gice c'8 umurongo wa 10. Hejuru chapitre ya mbere hatangura havuga ngo Salomo yinjiza isanduku y'Uhoraho mu rusengero. Ku murongo wa mbere havuga ngo: "Maze Salomo akoranya abashingantahe b'Abisirayeli n'abakuru b'imiryango bose, ari bo bakuru bo mu mazu ya ba sekuruza b'Abisirayeli, bakoranira i Yerusalemu bitavye umwami, kugira ngo badugane isanduku y'isezerano ry'Uhoraho bayikuye mu gisagara ca Dawidi, ariho i Siyoni." Urumva ko yari événement idasanzwe. Isanduku y'Uhoraho yagomba kwimugwa ikazanwa. Salomo yari yahejeje kubaka inzu y'Uhoraho, agomba kwimura rero, kuko isanduku yari mu kibanza kiri temporaire, yari mu kibanza c'imfatakibanza. Ubu rero aje kwimugwa mu kibanza kiri définitif, arico mu ngoro y'Uhoraho. Yari cérémonie idasanzwe. Imiryango yose irakorana, Isirayeli barakubita baruzura, abantu barasanzara un peu partout. Bamaze kuzana, bashikanira Imana amashikanwa menshi, baritanga, bararyoherwa imbere y'Imana. Ku murongo wa 10 havuga ngo: "Maze abaherezi bavuye ahera, igicu c'igipfungu cuzura mu ngoro y'Uhoraho, bituma abaherezi badashobora guhagararayo ngo bahereze ku bw'ico gicu, kuko ubwiza bw'Uhoraho bwari bwuzuye muri iyo ngoro yiwe." Abaherezi bari baje gukora ibikorwa basanzwe bakoreshwa n'umugenzo. Abaherezi bari baje gukora ibikorwa bigizwe na tradition, imigenzo Imana yabategetse ingene ibintu bigomba gukora. Ariko Bibiliya ivuga ngo muri ako kanya ubwiza bw'Imana buraza bwuzura aho hantu. Aho hantu huzura ubwiza bw'Imana ku buryo abantu bose bari aho hantu bashobora kubona ubwiza bw'Imana, bituma abaherezi baba arrêtés muri activité yabo. Ibyo bakagombye gukora bisanga ntibashobora kubikora, kuko tellement ubwiza bw'Imana bwari buhari. Imana yari yaje kwikorera, Imana yari yiserukiye, Imana yari yahibereye, Imana yari yihejeje kwimanifesta, ku buryo ngo ntaco bashobora gukora kubera ubwiza bw'Imana bwababujije gukora. Ndaje kuvuga ngo iyo ubwiza bw'Imana buserutse mu buzima bwacu, ibikorwa byacu birahagarara. Hari ibintu rimwe na rimwe uhora ukora ukavuga ngo ngiye kubikora, ugapanga, ukagira stratégie. Ni vyiza kwiyumvira, ni vyiza gupanga, tukiyumvira ngo tuzobishikako gute. Ugasanga umuntu ariko arategura akamariage kiwe, akavuga ngo narabitse udufaranga twanje tungana uku, nakazonterera, nakazogira gute. Ugasanga umuntu yatetse imitwe ingana akamariage kiwe kazogenda, ariko à ta grande surprise Imana ikaza ikintervena, ahubwo n'udufaranga twawe ugasanga ntukeneye kuyakoresha, ahubwo akeneye kuguma mu bubiko. Ahubwo Imana ikazana provision ivuye mu kuboko utazi, Imana ikaza ikintervena, ukavuga ngo ibikorwa by'Imana bitumye ataco nsubira gukora, ivyanje bigiye mu bubiko kubera Imana ihejeje kwintervena. Ndavuze ngo mu izina rya Yesu Kristo, Imana yarambwiye ngo hari abantu Imana igiye kwimanifesta mu buzima bwabo, ku buryo ibikorwa byabo bizohagarara, igikorwa c'Imana kikigaragaza mu buzima bwabo. Mu izina rya Yesu Kristo, iryo jambo ryakire. Iyo mvuze ngo ibikorwa byacu birahagarara, ni wa mwitwarariko wacu wo gukora ibyo tuzi ko tugomba gukora, ariko hari igihe Imana izi ikavuga ngo hagarika ibyawe, nanje ngira nkora icanje. Yesu ashimwe cane, Yesu ashimwe cane. Hari igihe Imana izi ikavuga ngo ngira ndabereke yuko ndyoherewe ubuzima bwanyu, ngira ndakwereke yuko ndyoherewe aho ugeze, ngira ndakwereke yuko ndyoherewe uwo mwitwarariko ufise w'ivyanje. Hagarika ibyawe, kuko ngiye kukwereka yuko ndi kumwe nawe. Ugasanga igihe wari uzi ngo uri wenyine, uri nyakamwe, Imana ikaza ikimanifesta, ikakwereka kugira neza kwayo. Ndavuze ngo uyu mwaka Uhoraho akwereke kugira neza kwiwe, Uhoraho agutabare. Yesu ashimwe. Uhoraho atuma ibikorwa byawe bigabanuka. Yesu ashimwe. Aba bantu bari bateguye ibikoresho byo guhereza, abantu bari bateguye ibikoresho byo gukoresha muri tradition yabo, Imana iravuga ngo uno munsi mwebwe ntimukora, uno munsi ni jewe nje gukora. Iki ni igihe Imana iza gukorera abantu bayo, iki ni igihe Imana iza guseruka ku buzima bw'abantu bayo, iki ni igihe Imana iza kurwanira abantu bayo, iki ni igihe Imana iza kwintervena mu buzima bw'abantu bayo. Haleluya! Kubera ubwiza bwayo. Bwana asifiwe sana, Yesu ashimwe cyane. Ni ibintu byinshi mpora mbona mu buzima, usanga uri kuriyumvira ingene bizogenda, iki nzokikora gute, iki nzogishikako gute, mbega uburyo bwa kijya kintu nzobuvana he, mbega iki niki niki. Bantu b'Imana, ngenda kubwire ngo ni kenshi Imana iza ikakubwira ngo reka ibyawe, ndabikoze, ndavyitwararitse. Yesu ashimwe cyane. Ikaguprouva ko ihari, ikaguprouva, ikakwemeza ko ihari ku bwawe, ikakugaragariza ubwiza bwayo, kuko ubwiza bw'Imana bushobora kuza mu buzima bwacu nk'inyishu dukeneye ku Mana. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Ndagomba kukubwira no kubivuga muri iri jambo: waragiye mu baganga, ntawe utaroye, warakoze ibyo ukwiye gukora kugira ngo uvyare, kandi amakuru ufise ni mabi. Ariko ndaje kuguha inkuru kuri uyu munsi, muri kino gitondo: Uhoraho agiye kugukorera. Yesu ashimwe cyane. Uhoraho agiye kugukorera. Yesu ashimwe cyane. Uhoraho nawe agiye kuza ashire mu kuboko kwiwe, Uhoraho agiye kumanifesta ubwiza bwiwe, Uhoraho agiye gusubiza mu bubiko ibikoresho byawe na stratégie zawe, Uhoraho agiye kugukorera, Uhoraho agiye kubigukorera. Abantu b'Imana, mwizere ubwiza bw'Imana bugiye kwimanifesta. Imana yarampaye iri jambo muri octobre, nari mu ndege ngenda, ndandika, ndonsa agaconnexion ka nyuma, ndi muri Amerika, ndihenda ndandika, ndandikira muri communication, ndavuga nti uyu mwaka ni umwaka w'ubwiza. Ari mu kwezi kwa 10 kugenda kurangira, ukwezi kwa 11, je pense, ukwezi kwa 11. Imana irambwira ngo uyu ni umwaka wo kugendera mu bwiza bw'Imana, wo kubona ubwiza bw'Imana. Numva nshushe, numva ndi passionné, numva niteze, kandi numva ndi muri méditation. Ijambo ryose rimvuga ku bwiza bw'Imana, ikintu cyose Imana yonyigisha ku bwiza bw'Imana, iyi ni focus yanje muri uno mwaka. Ndi muri méditation, ndagomba kwigaburira, ndagomba kwiyubaka, ndagomba kwiyubaka muri iyo réalité isanzwe igize ubuzima bwanje, kuko arico Kristo Yesu yatugize. Haleluya! Uyu murongo twasomye muri Exode 40:34 uvuga ngo ubwiza bw'Imana buraza bumanuka mu. Ihema ry'ibonaniro. Ariko ndaje kubabwira yuko Imana nikiza mu ihema ry'ibonaniro i Yerusalemu, ariko Imana yatugize ingoro ya Mpwemu Yera. Ubwiza bw'Imana buba muri twebwe, buba mu ishengero. Kandi Imana yaduhaye Mpwemu Yera nka garantie, kugira ngo n'igihe twokwibaza kwibesha. Mwari mubizi? Bibiliya yita, Paulo yita Mpwemu Yera gage. Urazi, iyo umuntu aguhaye garantie, arakubwira ngo: "Akira iki kintu, nintagusubiza, nintakora ibyo navuze, uzoca ukigumana." Ni garantie. Bibiliya ivuga ngo Mpwemu Yera ari muri twebwe nka garantie. Garantie yiki? Yuko Kristo azoza kudutora. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Abafise garantie, ndashaka kubona amaboko yanyu. Haleluya, haleluya. Mpwemu Yera muri twebwe ni ahari nka garantie yuko amasezerano y'Imana yose, icyo Imana ivuga ku ishengero, izogishitsa, izogikora, izokidukorera. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Haleluya, amen. Hari igihe Imana iza kugukorera, hari igihe Imana imanifesta umunezero igufise, ko ikaza ikagaragaza ubwiza bwayo, bukameta fin à tes œuvres. Amen, amen. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Iyo ubwiza bw'Imana buje, ibikorwa byacu biragabanuka. Ni bande bantu muri mwebwe mwasengeye ibintu, mukabishyiramo n'ingufu zanyu kugira ngo mubukemure, ariko mugize gutya Imana irabasurprena au-delà y'ibyo mwari gushobora kwibaza? Ni bande babizi? Haleluya, amen. Aho Imana iza guhagararana na wewe muco urimo, ikaza igakora ibirengeye ibyo wari witeze n'ibyo wari wibaza. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Nico gituma yatubwiye ngo: "Reka kwiganyira." Haleluya. Kuko n'amashugwe aza mu kanya gato bakayaca. Mwogenda mukaraba processus y'amashugwe ingene adandazwa: mu kanya gato ritaruguruka bakaryamura, mu kanya gato bakarishira muri emballage, mu kanya gato rikaba riragiye mu Buhorande canke ririnjiye muri Europe, mu kanya gato umuchéri akaba aje kurigurira umuchérie wiwe, uravyumva, au féminin, uravyumva, akarigura ku butike, à peine ritanguye kuguruka rigashika muhira. Nahora mbona kera, ubu sinkibona cane, kera mama yarakunda amashugwe, ukabona arashize muri vase, ukabona mu kanya gato amashugwe yugurutse, ukabona rimwe na rimwe ntashake no kuyata. Ukaraba ingene ubuzima bw'ishugwe ari butoya, ariko ukaraba amaboko ricamo kuva ku waririmye, ukaraba processus yo kuririma ingene igoye, ukaraba aho rishika, ukaraba amamiliyari aba dépensé mu isi kubera amarose, ariko ukaraba ubuzima bwa rose n'ingene izimvye n'ingene igugwa. Abayiguriye abachéri babo murabizi. Haleluya. Ukashira amafaranga mu kantu gaca kuma mu mwanya muto. Imana iravuga ngo nimba amashugwe akura ku misozi, aseruka akanya gato akaba arumye, akaba aratawe, asangwa, nimba Imana iyambika ubwiza, izobura gute kubambika ubwiza? Emwe bantu bo kwizera gukeya, ko mwe muruta agaciro amashugwe, izoreka gute kubaha ubwiza bwayo? Yesu ashimwe cyane. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Bwana asifiwe sana. Yaratwambitse. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kandi kigira gatatu, ahari ibikorwa byacu birahagarara. Umviriza, ni byiza gukora icyo ukwiye gukora, ukagikora neza, ariko ndakwibukije ngo niwaheza gukora icyo ukwiye gukora, wizigire ko hariho n'ubwiza bw'Imana buza kuguserukako, bukagufasha no gusozera no guperfectiona no kudekora no kwabia ico wakoze. Kumbure gifise amalimite, ubwiza bw'Imana buraza kuza nka cachet, bugiha agaciro kadasanzwe. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Uyu mwaka nditeze gukora neza ibyo njejwe gukora, ariko hejuru y'ibyo niteze gukora, ndaniteze ko n'ukuboko kw'Imana kuzoza kukarenforce ibyo ndiko ndakora, nayo nikaba mu bikorwa vyanje, nayo nikaba mu vyanje. Haleluya. Nayo nikaza nka témoignage, ikaza gushinga intahe. Haleluya, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ikigira kane ndangiriza ko kiravuga ngo uhe agaciro ubwiza bw'Imana buri ku buzima bwawe. Haleluya. Uhe agaciro ubwiza bw'Imana buri ku buzima bwawe. Uhe agaciro ubwiza bw'Imana buri ku buzima bwawe. Urabizi, iyo utazi ico urico, urashobora kwifata nabi. Hariho abantu bivumbagaza mu vyondo kuko batazi ico bari. Ukabakarira ngo va muri ivyo bintu, va mu vyaha, gira ibi, hinduka, ariko ntuparvene kubona iyo changement ukeneye mu buzima bwiwe. Ariko bikaba vyugariye ku kintu kimwe, ni uko atiyizi. Ndasenga Imana muri uno mwaka ngo mwimenye nk'abantu bafise ubwiza bw'Imana ku buzima bwabo. Iyo ico kintu kizi ico urico, wifata uko uri. Nigeze kumva intambara yabaye kera, ngo mu bikoko habayeho compétition y'ingene ibikoko bagomba gutora umwami mu bikoko. Hama iyo compétition ngo irakomera cane, ibikoko byose bikavuga ama qualités yabyo. Ariko kandi ngo umunsi umwe muri iyo argumentation imbwa iratsinda amatora. Vuga uti: "Imbwa iratsinda amatora." Ingene yatsinze amatora imbwa yabemeje kwiza umuntu. Ndazi umuntu ukuntu ameze, mba mu mazu y'abantu, ndara mu mazu y'abantu. Imbwa igerageza yerekana proximité ifitaniye n'abantu. Ibindi bikoko byose biravuga ati: "Sha, amashamba bama bayatwirukanamwo bubaka, ibyo ari byo byose imbwa izodufasha, kuko imbwa iri muri twebwe ikaba no mu bantu." Imbwa baca barayitora. Ariko imbwa naho bayitoye, Bakame yoyo ntiyararyohewe, urabyumva, kuko koko karabona ko ariko gakwiriye kuba akami. Hama rero ku munsi umwe rero hariho défilé yo kwimika umwami mushasha, ariwe imbwa. Imbwa yicaye muri tribune d'honneur, ariyo iri imbere, yambaye neza, ibindi bikoko biyikikuje. Hama rero Bakame, comme yari mécontent, aca défila afise igufa mu kanwa. Bakamara défila, ashitse imbere ngo ya tribune, agahindukira kubaha umwami mushasha ariwe mbwa, kakamwereka igufa. Imbwa irabiraba, birayanka, irasimba, irabivamo, irirukanka inyuma ya Bakame, yirukanka inyuma, urabyumva. Nubwo yari yagizwe umwami, amagufa yose arayayo, iryo ryonyine rimwe ryarananiye kwihanganira. Kubera iki? Kuko si ikibazo ca position, ni ikibazo co kwimenya. Iyo utiyizi wifata uko utariko. Hari abantu benshi bifata nabi kuko batiyizi. Babona igufa bagata ubwoko, bakirukanka, bagatakaza raison. Ariko kandi inyama zose ziri mu isi ari izabo, kuko juste batazi agaciro kabo. Ndagomba ndakwifurize kuri iki kintu kigira kane: uyu mwaka Imana iguhe kwimenya kugira ngo utangure kwifata uko uri, kuko uri mwiza, uri udasanzwe, uri uw'agaciro. Hari icyo Imana yakugize kirengeye imvugo yawe, kirengeye imikorere yawe, kirengeye pratiques zawe. Ariko icyo ukeneye kumenya gusa, ukeneye kwimenya uwo uriwe kugira ngo ugendere muri ubwo bwiza. Bantu b'Imana, ubwiza bw'Imana, Bibiliya ivuga ngo twikoreye uburemere bw'ubwiza, un poids éternel de gloire. Ni ukuri, turikoreye uburemere bw'ubwiza budasanzwe ku buzima bwacu. Ibyo ndabyizera kuko ariko ijambo ry'Imana rivuga, ritudefinisa nk'abantu bikoreye uburemere bw'ubwiza bw'Imana. Imana iri muri wewe, Imana ikorera muri wewe, Imana igomba kwigaragariza muri wewe. Ariko nutabaho uzi ko hari ubwiza buri ku buzima bwawe, ushobora kuba uri umu jeune fille cyangwa uri umu jeune garçon, ushobora kuba uri biki, ukigenza uko utariko, ukaba poubelle, ariko warambitswe ubwiza bw'Imana. Ndasenga ngo Muhemu Yera aguhishurire ico urico kugira ngo wigenze ukuriko. Abantu benshi, Yesu yaravuze, Salomo amuvuga nk'umuntu afise ubwiza. Abami, ingoma, cantiques, aho hose baratubwira Salomo. Ariko reka ndababwire ingene Nehemiya avuga Salomo. Musome Nehemi chapitre 16, 13, Nehemiya igice cya 13 ku murongo wa 26, haravuga ngo, aha Nehemiya yari karahanura Isirayeli yose, bahejeje kubaka inzitiro, bahejeje kuresitora Yerusalemu, ahejeje kuhagarukana iteka. Nehemiya ari mu bantu batanze akarorero ka Salomo, agatanga atamuvuga neza, atamutanga ko akarorero, atamwerekana nk'umuntu ari impressionnant. Nehemiya aravuga ngo: "Mbega si ico caha Salomo yakoze?" Néhémie 13 verset 26, Nehemiya 13 umurongo wa 26. Mbega sico caha Salomo yakoze, umwami wa Isirayeli? Nta muntu n'umwe yari ahari asa nawe mu masinzi ari mu mahanga. Yari yakunzwe n'Imana, Imana yari yamugize umwami hejuru ya Isirayeli, ariko abagore b'abanyamahanga bamutwara mu byaha. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana. Nta muntu n'umwe yari ariho mwiza mu masinzi y'abantu bari mu bihugu byose. Nta muntu yari ariho mwiza asa na Salomo. Nehemiya mu gihe ciwe, haheze ama siècles, kuko ntibabayeho mu bihe bimwe, aravuga ngo nta muntu Imana yari yahaye ubwiza nka Salomo mu masinzi y'abantu. Si ico gusa, ngo Imana yari yaramukunze, imuha gutwara Isirayeli. Néanmoins, mu gifaransa, les femmes étrangères l'entraînèrent aussi dans le péché. Les femmes étrangères, tubivane muri sens iri propre, ariko quelles sont tes femmes étrangères? Ni ibihe bintu bimeze nk'abagore bo hanze bawe bishobora kugutuma utakaza ubwiza cyangwa utagendera mu bwiza wambaye? Nehemiya yaratubwiye ngo Salomo yari mwiza, Imana yamugize ubudasanzwe, ngo muri multitude des nations, personne n'était semblable à Salomon. Imana yari yaramukunze, ariko abagore b'abanyamahanga bamutwara mu byaha. Nehemiya yariko ahanura Isirayeli, ayihanura, ayibwira ngo mube maso mariage mugira, kuko mushobora gufata abagore b'abanyamahanga bakabakura ku Mana yanyu. Abantu muzogira mariage muri 2020, mube maso ama mariage mugira, kuko ushobora kwifatanya n'umuntu atagusunikira ku Mana yawe, ariko agutwara ku zindi mana. Salomo yatanguye gukonsakira imana z'abagore ba Egiputa yagiye kurongoramwo, atangura kuzishira mu gihugu, atangura kuva mu nzira z'Imana. Igihe muri début yiwe, bibiri mushinga nawe ko yari afise urukundo kandi yubaha Imana kandi yagendeye mu mugenzo wa se wiwe Dawidi. Salomo ntiyamenye ico afise, ntiyamenye agaciro kiwe. Salomo ntiyamenye ubwiza, ntiyamenye gukonsidera, ntiyamenye kuvaloriza ubwiza bw'Imana bwari ku buzima bwiwe, ngo agende azi ko yikoreye uburemere bw'ubwiza butagira uko bungana, amenye ama limites, amenye uko aziga mu buzima bwiwe, kuko Satani akoresha inzira zose kugira ngo atuvane muri ubwo bwiza. Ndarangije mvuga ngo ikigira kane, wige gushira mu gaciro ubwiza bw'Imana buri mu buzima bwawe, bigutere kumenya abo wiyatasha ko, n'abo wikonekita ko, n'abo wiyasosiya ko, n'abo wumviriza, n'abo umarana nabo n'umwanya. Mwebwe mwakirijwe kuri uyu mwaka, mu ntango z'umwaka, kuri Bonane, iri jambo rirabaraba. Mugomba kumenya abo mwifatanya nabo, mugomba kumenya ibintu bishobora kuzana corruption, ibintu bishobora kuzana mu buzima bwanyu ukwandura n'ukugwa, ibintu bishobora kuzana mu buzima bwanyu compromis. Muntu w'Imana wikoreye ubwiza bw'Imana, ngo marakubwira ngo kimwe mu bintu bitwica ni compromis, kwibangikanya n'ibindi bintu bitandukanye n'ico twagizwe. Asanga warambitswe ubwiza, ugendere muri ubwo bwiza mu izina rya Yesu Kirisito. Abantu b'Imana bavuge ngo amen, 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 haleluya. Ndashaka duhaguruke dusenge dufatiye kuri uyu mutima w'iri jambo kuri uyu munsi. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Dufatiye kuri ibi bintu bishika kuri bitatu canke gushika kuri bine, haleluya. Ndabibibutse: icya mbere navuze ni uko ubwiza bw'Imana buzokwigaragaza mu buzima bwawe mu buryo butandukanye, haba mu ngabire zigiye kuboneka mu buzima bwawe, canke haba mu vyamwa, canke haba mu mico, ubuzima Imana igomba kwerekana mu buzima bwawe. Kigira kabiri ni uko ubwiza bw'Imana ni umwambaro tugiye kwambara muri uno mwaka. Kandi ugomba kumenya ko warambitswe ubwo bwiza. Ikigira gatatu ni uko ubwiza bw'Imana iyo buserutse, ibikorwa byawe birahagarara. Kigira kane ni uko tugomba guha agaciro ubu bwiza twambitswe. Haleluya! Nimba ari ijambo ryawe, uvuga uti amen. Hagurukiza umuntu mwicaranye, tugiye gusenga Imana. Haleluya! Dukonsakara uyu mwaka wa 2020 imbere y'Imana, tuvuga ngo: "Mana, dushoboze kugendera muri ubu bwiza bwawe, dushoboze kuba fidèle kuri ubu bwiza bwawe, dushoboze guha agaciro ubu bwiza bwawe, dushoboze gutambukira muri ubu bwiza bwawe." Yesu ashimwe cyane. Nimwaja ku kazi ejo kwa mbere, nimwaja ku kazi, hariho abakiri mu i congé yiki, ariko kandi muri ko muramedita kuri uyu mwaka, ndagomba mwibuke yuko hari umwambaro uri ku buzima bwanyu. Haleluya! Muri za ntambara musanzwe mwariko murahura nazo, yaba amasoko, yaba mu kazi, yaba hostilité, yaba opposition, yaba compétition murimwo, y'abajanye n'abakora nk'ibyo musanzwe mukora, yaba bariko barakuremerereza ku kazi canke bagomba kukwexclure kubera iki canke kijyanya, yaba ibikugoye, ndagomba ngo uyu munsi umenye ngo hari ubwiza buri mu buzima bwanje. Yesu ashimwe. Ndagomba utrouve sécurité yawe muri ubu bwiza, wumve bukuremesheje, umenye uti: "Simfise lobby, simfise uwo ntabaza, canke uwo ntabaza nta nguvu agifise canke byaramunaniye." Ariko wibuke ngo hari ubwiza buri ku buzima bwanje. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Haleluya, amen. Ubu bwiza bwimanifeste mu buzima bwawe. Ubu bwiza bwimanifesheje mu buzima bwa Salomo muri aspects zose. Salomo yari prospère. Haleluya! Niyo n'iyindi aspect ya gloire y'Imana. Yesu ashimwe cyane. Imana iragaragaza ubwiza bwawe mu kuguteza imbere. Ico wonye ucitege, ucizere, ukure amaso yawe ku bantu no ku byo wibaza no ku byo uzi n'ingene bakubwira bigomba kugenda. Ushire amaso yawe, Imana niyo ikuvura, niyo ikuvugira, niyo igutsindanishiriza, niyo ikugurira imiryango mininiya, niyo igupozisiyona, niyo ibikora. Yesu ashimwe cyane. Wizigire yuko hari ubwiza, hari umwambaro uri ku buzima bwacu, hari Imana igiye gutuma ibikorwa byawe bigabanuka, ibyayo bikinjira en jeu, ibyayo bikinjira kuri scène, mu izina rya Yesu Kirisito. Haleluya, haleluya! Ndashaka dusengere hamwe. Urashobora kuduza ijwi ryawe ugatangwa gusenga Imana. Haleluya! Umuntu wese ari hano hantu, usengere uyu mwaka wawe ufatiye kuri iri jambo. Haleluya! Usengere umwaka wawe, uyu mwaka wa 2020. Haleluya! Oh, uvuga uti: "Mana, manifeste ta gloire, Seigneur. Garagaza ubwiza bwawe, Mana, garagaza ubwiza bwawe." Wo mu kazi kawe, Imana ihashira ubwiza bwayo. Ushobora kuba ufise boutique idafise décoration nk'izindi boutique z'abandi bose, ariko hari ubundi bwiza. Haleluya! Reka kugenda gukora ibirengeye moyens zawe. Haleluya! Inzu ya ntuzenya, haleluya, inzu ya ujya mu type yitwa nde? Inzu ya Elisha ntiyari nziza, ariko yari mu bwiza bw'Imana. Haleluya! N'ubwiza bw'Imana bufeza partie ya décor, n'ubwiza bw'Imana bufeza partie ya décoration. Haleluya! Abantu baraza bagakira. Haleluya, Yesu ashimwe. Yorodani ntigwari uruzi rwiza, rwasa nabi, ariko kubera ubwiza bw'Imana abantu bararuzamo bakarukiriramo. Haleluya! Kura amaso ku bifatika ubona bikudisqualifia, bikakwereka ko bidashoboka, ariko ushire amaso kuri ubwo bwiza buqualifia ikintu cyose gisanzwe kigacika ikidasanzwe. Ndavuze ngo ibisanzwe byawe Imana ibigira ibidasanzwe muri uno mwaka, kubera kwizera ubwo bwiza, kubera kwitega ubwo bwiza, kubera kwizigira ubwo bwiza, kubera kuba conscient de cette gloire de Dieu. Ubwiza bw'Imana, ubwiza bw'Imana buri mu ishengero ry'Imana. Imana yashimye kugaragaza ubwiza bwayo. Haleluya! Ubwiza, ijambo ry'Imana riravuga ngo ibyaremwe byose birahinda agashitsi, biraniha, birindiriye guhishurwa k'ubwiza bw'abana b'Imana. Ndagomba kubabwira, shengero ry'Imana, vous êtes glorieux, mwarahawe ubwiza. Ibyaremwe byose birarindiriye, birataka, biraniha, birindiriye uguhishurwa k'ubwiza bw'abana b'Imana. Reka bushigushurwe, reka bushigwe hejuru ku buzima bwacu, ku buzima bwawe muri uno mwaka. Haleluya! Ubwizigire, ubutambukiremo, ububere fidèle. Haleluya! Ubukonteko, hama ureke bukore, ureke bukore, ureke bukore mu ntambara zawe. Udépende ku bwiza bw'Imana mu migambi yawe, udépende ku bwiza bw'Imana mu ma projets yawe atandukanye, udépende kuri ubu bwiza bw'Imana mu nzu yawe, udépende kuri ubu bwiza bw'Imana. Oh, haleluya! Hari ubwiza, hari ubwiza. Hari ubwiza buba ku magara yacu, hari ubwiza buba mu magara yacu, hari ubwiza bw'imanifesta bwahashika, indwara zigahunga, indwara zigahunga, indwara zigahunga. Ndavuze ngo izo ndwara zose muri uyu mwaka zakwifatiye, zakwizingiye, zabaye izawe, zagendanye nawe, ndavuze ngo mu izina rya Yesu Kirisito, muri kino gitondo Imana igukize, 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 Imana igukize indwara, Imana igukize iyo ndwara, Imana igukize iyo ndwara, Imana igukize iyo ndwara. Oh, Imana igukize iyo ndwara. Ubwo bwiza bufata ikibanza c'indwara, ubwo bwiza bukore kuri ico gihimba cawe kigwara, ubwo bwiza. Shekete, fata ukuboko k'uwo muhagararanye, dusengere hamwe. Haleluya! Musengere uti: "Imana, reka uyu mwaka wigaragaze. Mana, reka uyu mwaka wigaragaze mu kazi kiwe, reka uyu mwaka wigaragaze mu magara yiwe, reka uyu mwaka wimanifeste." Ndashaka twese dusengere hamwe, dufatanye amaboko. O sheketele blo shetele kotiele blo ah shendele kotiele blo shendele ko. Oh, namwebwe muri gaha vacances zanyu ziheze, mugiye gusubira mu bihugu muvamwo, ndavuze ngo ubwo bwiza bugendane namwe, ubwo bwiza bubaherekeze, ubwo bwiza bubutambukire muri uyu mwaka wose, ubwo bwiza mubwizigire muri uyu mwaka wose, ubwo bwiza mubumediteko, ubwo bwiza bw'Imana, iyo gloire, iyo manifestation, oh, ko kubaho kw'Imana, ko gukora kw'Imana, muvyizigire mu byanyu byose, aho muri mu mahanga, aho mwibaza ko ata kiganza ciza. Esiteri yagize umugisha mu mahanga, Aburahamu yagize umugisha mu mahanga, Yakobo yagize umugisha mu mahanga, Daniyeli yagize umugisha mu mahanga, Moridekayi yagize umugisha mu mahanga. Imana yacu ni Imana itagira imbibe, Imana yacu ni Imana y'amahanga yose. Oh, complexe y'urukoba rwawe ihunge mu izina rya Yesu Kirisito, ariko wibone nk'umwana yikoreye, wibone nk'umugabo n'umugore bikoreye ubwiza buremereye bw'ibihe bidashira. Hari ubwiza bw'Imana, hari ubwiza bw'Imana, hari ubwiza bw'Imana, ubwo twikoreye, ubwo dufise kuri twebwe, butuma imiryango yuguruka, bituma bikoreka, bituma Imana ihindura ibintu. Haleluya! Ndahezaga ishengero ryawe, Mana, muri uyu mwaka wa 2020. Reka Mana iri jambo ricike ubuzima kuri aba bantu, reka Mana iri jambo ricike ryo kuri aba bantu, reka Mana iri jambo aba bantu baribone muri uyu mwaka. Mana, aho bari, aho baba, aho bakorera, aho bari, Imana yo mu ijuru, ari abagukorera, ari abafise ingabire zitandukanye, ari abari muri ministère, ari abantu batandukanye, ndavuze Mana ngo reka ubwo bwiza, Mana, bugaragare ku buzima bwabo uyu mwaka wose wa 2020. Reka beexperimente, reka babone ubushobozi, reka bamwe babubone, reka abandi babwumve, reka abandi bigaragaze muri caractère zabo no muri dons zabo. Reka Mana, formes zitandukanye z'ubwiza bwawe, reka bakubone, reka bagukoreko, reka bahure nawe. Reka Mana ubwo bwiza bushike no mu by'ubutunzi bwabo bugaragare. Mana, manifeste gloire yawe, Mana, mu kubamara ubukene bwose mu izina rya Yesu Kirisito. Mana, ikibagwanya cose, nk'uko Edomu yagwanije Isirayeli, nk'uko Abafilisitiya, nk'uko Mowabu yagwanije Isirayeli, bose bakabona ubwiza bw'Imana, nk'uko umugore w'Isheba yabwiye Salomo ngo: "Ndabonye ubwiza bw'Imana." Haleluya! Ndavuze ngo Mana, naba ubagwanirira intambara zabo zose z'uyu mwaka, o ubitanga imbere muri uyu mwaka, ubagwanirize Edomu, ubagwanirize umwami w'Imumoni, ubagwanirize umwami w'Ubufilisitiya, ubagwanirize abami batandukanye, ibitegeka bitandukanye bitumbereye kubagwanya. Ndavuze ngo Mana, fais éclater ta gloire, fais éclater ta gloire, fais éclater ta gloire, fais éclater ta gloire au milieu de la maladie, fais éclater ta gloire, papa, fais éclater ta gloire, papa. Oh, fais éclater ta gloire au sein de leur famille, au sein de leur famille, dans leur entreprise, dans tout ce qu'ils entreprennent. Fais éclater ta gloire, papa. Oh, laisse que ta gloire transforme leur situation, papa. Oh. Uwo Mwami atugwanirira, uwo Mwami adushoboza, uwo Mwami aduhaye umwambaro wiwe, uwo Mwami yatwamitse umwambaro wiwe, uwo Mwami yatwamitse inyambarabami, uwo Mwami yaduhaye ubwiza bwiwe, uwo Mwami agerera muri twebwe, uwo Mwami aba muri twebwe. Haleluya! Imana ibahezagire, Imana ibagirire neza, mugire indwi nziza. Tuzosubira ku munsi wa gatanu. Uhoraho abagirire neza, Uhoraho abatangaza. Hama igihe cose mwibuke ngo hari ubwiza. Mu ntambara zawe wibuke ngo hari ubwiza. Tambuka mw'ibarabara uvuge ngo hari ubwiza, mu izina rya Yesu Kristo.